هكا هكا لي جوار. زوج لون الأحباب، السلام عليكم دينا un petit chilem. Bonjour tout le monde. صحيتو un petit direct كان مثلا كان باش pour faire une petite comparaison. قال ثمورا العالم كنت مورتي نقل لي جي كريفا اونطار ثمورتي تاري سبيكتين لي ليفر كنت مورتي نقن لي جي كريفا. دونك اذا كاع با امبورت انت مي تو سامبلومون devant un parc. بغيت كان ثمورت يتقدرنا تكتاف ليبر سيرفيس شويه ديال ليفر فوالا شي اوفير مثلا. عندنا بيبليوتيك كندم باغ اكزومبل جو سي با لي زاني شاتاني يا بلان دو ليفر. دونك سي كوا البرانسيب لما تصيد الليفر يزاد نكخاميك تو البوز داكي تو الديبوز داكي ما هواش هادي هاديونا تحوجنا ثغار مي كفايه قرايتي دير هرداك انسي تسويت ونسالي كل ليفر ديرو حد يدم الليفر ثغار اي بيان سور مي كفايه دير هرداك اي تو سا لي بورت سون اوفيرت كتشوي. المهم لوبجي دو لا فيديو هكاك نقرا فيت في كان باسكو راني في دوك فور اون فيت on m'a bloqué mon compte Facebook qui dit le compte là dit la page avec bien sûr et qui dit le compte la page y compris Messenger. Donc mais là où il décide de contacter l'après-midi sur Messenger là, sur la page je n'arrive plus à accéder parce que j'ai essayé d'organiser une petite cagnotte l'après-midi parce que j'ai reçu un message de détresse وتقشيش تاكني انا واسف اسمي سني ليا نورمالمون ماش فيغ بيها ربي تجاز كدفا سين في ساعة 4 هذا une tumeur de cerveau donc elle souffre depuis des années déjà. Donc elle a fait apparemment une radiothérapie dans une clinique privée والله ماش فيها سميت لا كلينيك نير حمودي واقيها ربي اختي تجري شي دبلغان. دونك à hauteur de 60 c'est-à-dire 60 millions. Du coup la famille a fait appel ils ont fait la radiothérapie. Malheureusement ça n'a rien donné. Et du coup داخشيشتني عرقنتي تسخم ماشي inconscient on va dire. Elle souffre quand même dans le silence, ça ne parle pas ou rien, elle souffre. Non seulement غرقنتي تسخم mais sans aucun moyen, c'est-à-dire aucune assistance, même pas les appareils respiratoires là, je ne sais pas. Voilà, donc j'ai été contacté par une cousine نداري شويه يعدي. J'ai été contacté par une cousine. Elle cherchait de l'appareil une bouteille d'oxygène, des appareils de la page de taille. Pourquoi pas, il y a des gens qui veulent justement du coup il y a des gens qui veulent l'aider autrement avec une aide financière vraiment. Donc il y a des gens qui veulent l'aider. Ils m'ont dit pourquoi ne pas faire une cagnotte. Ils veulent l'aider, mais il y a des gens qui veulent l'aider dans des mours. Je les ai mis en contact, ça va. Mais pour ceux qui vivent à l'étranger, des Français, je ne sais pas où, j'ai pensé à une cagnotte Facebook
pour elle, enfin pour sa famille, c'est à eux de voir chaque semaine. Ok, je me suis fixé à 2500 euros. On tient, je mets 2500, c'est bien, mais je mets plus, tant mieux. Malheureusement, quand j'ai essayé de finaliser la cagnotte, on m'a bloqué Facebook. Il faut pour vérification d'identité. La police gagne pour vérification d'identité. Mais sur même Facebook, il peut t'arrêter pour vérification d'identité. Du coup, je garde une pièce d'identité recto verso. Voilà, toute l'après-midi, je n'arrive toujours pas à me connecter ni sur le compte. Comme le compte il fonctionne avec la page, elle fonctionne avec le compte. Donc tu peux même pas accéder ni à la page ni à le compte. Même Messenger, du coup, il y a des contacts sur Messenger parce que j'ai reçu comme ça des messages sur Viber, des gens proches qui sont bloqués sur Facebook. Donc je ne vous ai pas bloqué. C'est un blocage temporaire. Moi j'ai pensé que c'est dû à la cagnotte. Ils ont cru que c'est une arnaque. Quelqu'un qui a usurpé mon identité pour voler de l'argent. C'est comme ça que j'ai pensé. Parce que c'est logique, normal. Ça fait partie du jeu. Parce que quand j'ai fait la petite cagnotte pour notre ami Nazima, j'ai pas eu de problème. Franchement, il n'y a aucun problème. Donc, ceci dit, mais il y a des contacts sur Facebook. Sur la page, malheureusement, je ne peux pas répondre. Je ne mets même pas de chemin. Donc, vous n'avez même pas de commentaires. Les commentaires, je regarde. Voilà. Vous voyez, par contre, la page, il est toujours lisible et visible. Chez mes amis, donc il est encore visible. Par rapport à l'appel, donc les commentaires, les commentaires, il y a des gens déjà à qui j'ai donné leurs coordonnées en privé. Les gens à qui j'ai donné les coordonnées en privé, maintenant un commentaire, quelqu'un qui cherche les coordonnées de la famille. Donc vous pouvez les changer entre vous. En attendant l'embargo. Voilà. Donc au fin mais entre vous parce que j'ai eu beaucoup d'échos. C'est un plaisir, franchement, à chaque fois, pour les bonnes causes, les Qvaïs sont solidaires. Je ne m'attendais pas du tout. Il y a beaucoup de gens qui m'ont contacté, des Canada, américains, je ne sais pas, un peu partout. C'est des gens qui vivent dans les appareils. L'appareil déjà, c'est de la mise. L'appareil, tout à ton honneur. Mais quand même, j'ai une aide financière parce que je connais le concert. Concert que j'ai perdu mon frère Farid en 2001. C'était à peu près la veille vers 23h. J'étais seul à cause de l'hôpital Mbourni. Il n'y avait ni téléphone, ni Facebook, ni carrosse, ni rien du tout. La veille العيد وحدين يموت يجري فاسنيو une tumeur d'estomac راح يساعد l'armée normale في دار نيس يبدار دينا وضع شنو هذاك من بعد لا شوتي من بعد كاع نعطي تسخم ونا صوانيه كنزمار ها الى ربري شويه من بعد الى روشوتي من بعد فوالا يموت لوبيتال بوني كشف غادي جسمي قمت ديجا لي تي اون فاز فينال mais moi j'étais dans un état second parce que je pouvais rien faire. Wesh Facebook, wesh Tamouchni, wesh Dream, wesh rien du tout. J'étais moi tout seul, وحدش يموت à 23h يجري فاسني ارمي دا زكاين باش كني كوماساني فوركو اثنين بوني باش نروح هذا سامشرا السوق التنين واذا كيش لا ريجيون زرانا شو التنين تاع ذي مومن باش كنا سنينا خام بلي فريد يموت في يعرف ربي دونك جو سي سكو سي كو et pas que, même à Kenya en stade final, malheureusement, il y a des cliniques, je ne suis pas en train de citer les noms, les hôpitaux, ils font le jeu, ils profitent. Ils profitent de la détresse des gens, à quoi en stade final, زران بلي كنت داوينا راني هني ولي خمنين العطر اكنين الباقه راك راح تروح على ليترونجي نو اش كاينين العطر كاع لا كلينيك بريفي كاينين خمانا سكانير فلان 3 مليون سكانير فلان 3 مليون يعني tu vas courir avec tes propres moyens
Imagine, tu n'arrives pas à tenir debout, le conservatoire, tu n'arrives pas à tenir debout, tu es obligé de taxi, par transport, ils vont te profiter. Ils كنت مراقب بيان سور الذوين باسكو واش يعني ونساردوا apparemment surtout pour les jeunes mais malheureusement كي ظهروا ذا مورت دونك سوسي دي زعما توجور تاون ما تاواش تاكيا باسكو ظهر بلي ils ont besoin de soutien ça nécessite beaucoup d'argent خاطر ذا مورت هنا غاني واحد الحركه لي كلينيك بريفي on n'a pas d'hôpitaux دونك كاين تواش نتاونم غطاس هنا زعما تروح مع لاباج فيسبوك ينو حتى فهم جي بارطاج لي فوطو ينس بلي زاباري نتحوش ميم ولا كي تجي بغانا تاون فينونسييرمون فوالا تاكشي تواسيف جي دونينا اون لي كوردوني مبفاس ا كيلكو وقيت نروح اون بريفي malheureusement je marche à la page ni à le compte Facebook personnel donc je peux pas répondre aux commentaires mais pas le contact voilà donc je me هذا ننسى ديال بي فيسبوك بي ماسنجر بي صح لازم بي صح الفطور ونتمدي ثاقي الفرصه ونيت وتدنيني يوتيوب صح لازم وني كل صح انا رمضان الدنيا عاد السوين الخير مقبلوكين على يوتيوب نو يوتيوب بار لي زافيرتيسمون بار بي في جامي دو بروبليم يعني كان فرصه قلت نفقد ديال شويه بحري ناظمه هذا نسقر باش نعرف شويه كومونتير الاول حنيبال ازوف لك يا حبيبي حسين فيزا جو بارطاجي دون بليزيور باج ثاني مثال ديال حسين صحيت كريم كرمو ازوف لك مون فرير حسين فيزا اقرا ذاكي نعاون ميرسي مون فرير اسماعيل منوان دونك نعاون ما الا ديبلوكيني ديال الكونتاكي دون الكونت افيك لا باج on peut faire une cagnotte d'accord sur Facebook et الجماعه هذاك السنف في ثمور on attend هو ذاك كلان دي ثمور parce que j'ai réussi à avoir un numéro CCP mais malheureusement dès les commentaires Facebook كلا ماشي les commentaires les messages privés de Facebook du coup je les ai pas en tête وجماعه مع عرسان دونك وين يجيش كان لا فيديو فيسبوك بوتو لي فوطوني tu as les coordonnées normalement que maintenant donc chacun mais pour que nos messages tu prends le relais tu envoies le numéro CCP là le numéro مبفس تخشني وذاك الحوايج à part ça qu'il y a en plein nature on va essayer de l'air quelques commentaires le ruig كيتبع حيث كمية 50 سنة في فرنسا مازال الزوارة لأر tu vois ce que je veux dire ماشي كنمشي اللعبة هذا ديال الطروة ولكن tu vois ce que je veux dire ah non je vois pas ce que tu veux dire اش كنسيد نهار كاين لي كومونتير الحباب بيلترنا لا زوف لك كماتنا حسين فيزا امي كميك نبغى نسقسي فلوني ستيمزي والله نشدهات باس لوي ان بونج والله ما زرات يا حبيبي وين زاد ميم انت لي فيكتيم دو بار بي في والله ما زرات اي بورتون ناقشيش لا هي سي ان بروفيسيونيل ان بون جورناليست ان بون كومونتاتور تيلي ما كاش تخدم هو ذاك كي نعاد شراوتنيش مي كفان هاك ذكارم دايا وفان لي سولد دي ثمورت مالوريزمون il profite des jeunes ديال ثمورت
Enfin, je vais pas rentrer dans la polémique, c'est pas l'ordre du jour. نحمي les polémiques patates. جدنا صافا كوا لاباس بيدرو اندرسون ناس زولا ميكميكا زول فلاح كابيل ايترنال لو كا تو في لاغريكولتور تتسو كاين مليح احق ربي ما تفهمي دا خدم لاغريكولتور بيان جو جور هذا هو ذاك كي شتينا والناس ما تحقر لاغريكولتور ما تحقر حتى فلاح تنكولا ما حقراتش كاين لو تير شابو واحد الناس دفع ثقة طنني نو أنا نو شفت فرنت يمكن الشمت تداري تسوي طنني. المهم لو بجد لا فيديو هاكي ماشي تغطان ماشي ديال حشيش ماشي ديال الناس غاك انا وندينا غير ويداك في لابيل نيت نخدم لابريميدي هاكي مالوجمون جو نو بو با ريبوندر او كومونتير باسكو je n'arrive plus à me connecter sur mon compte Facebook. Alors, j'ai essayé de créer une cagnotte pour faire que je wasif. L'Elia n'a pas été mise. Elena Wakayana, en tout cas, c'est un joli prénom, le Mohem. Suite à ça, on m'a demandé une confirmation d'identité. C'est-à-dire, je garde la pièce d'identité. Tu vas écrire déjà ton nom, ton prénom, date de naissance, après tu gardes joindre pièce d'identité pour qu'il vérifie bien c'est un vrai compte, c'est pas une arnaque. Et ben depuis l'après-midi, j'attends, je n'arrive pas. Ah ça va, je suis l'objet de la vidéo. Je vais gagner ce matin. En même temps, ça nous permet de نعزل في اللون صحة رمضان ون صحة ون mais لو إذا كردش كان صحة لاذي شنا صحة رمضان ياك جو نسي با كوا سير فيس سير ماسنجر او ندير غدا قبل ونزم نعاود ريبوندي خاطر tout simplement on sait pas combien ça va durer l'embargo هاكي. J'ai eu à faire ce genre de problème il y a longtemps mais suite au signalement des fois ça dure 24 heures 48 jusqu'à 72 heures. Donc on ne sait pas combien. Je m'arrête ça dire de Gabi Facebook. وهران مارساي انك وهران مارساي كشين فوالا نكو ديسا داف دي مومن كش وهران مارساي. Ça fait plaisir. Après 48 heures, donc à ça دايز c'est-à-dire même سوا شلتي من هنا راك فرقنا شويه شلتي. المهم سي با غراف. نخدم لا فيديو ناف فيرو شفاه. ها اخي اون ديريكت يوتيوب هذا هضر هنا كان يوتنيتو مالي ودي كونتاكتي نشوف فيسبوك شوف ها هذه مختشو ها هذه مختشو لا تغطنني واش ذات تبغى تزيانتي. Tu vois mon visage يا حبيبي هذا mon visage j'ai raté mon visage j'ai raté mon virage أزاد غادي دير شي وقيت مثلا باسكو ما تشمض على كارثور انا راني ورا ان بو بارتو لا كارنا لي كرون سيرفاس يبقى تخدم الماسك ديكو ما تخدم الماسك سي با براتيك لي جون يفون با تو ريكونيتر. Voilà, donc ils vont savoir comme quoi واقين كاينين خاصك تشمل هكاكي on va te reconnaître c'est-à-dire voilà c'est la manière يعني هاد النهار كاين كاين لي كومونتير يعني كون نجي باسكو نتحمير نكثر هوايا في اللون بامانه كابيل éternel prends soin de toi mon frère ثان ميرسي نشاكما
إنك وهران مارساي أون مونجي أو ريستو دو لا سيتي سي با لوان دو تا وين تقدو با صحيت انسي ما تصا با ثو فادو غاد نمشي بيان سور ما عندنا ثو فادو غاد نمشي كيما كريم طابون نسالمات يعني غادي فاق الديبي ياكي جوا نسالمات الدفاع تو سامبلمون ميم افون مي لا مش مي شاو نتينا فودي كارزن تسلي ما تصا ثوا شو التنس Pedro Anderson a Zulizi la Hoshina qui confine depuis le début. C'est le seul être humain au monde qui a respecté le confinement à 100%. Depuis le début du confinement, rien disparaît. Rachid B, mais كان والي ton visage, هذا الفيزاج هنا وهران مارسي ان شاء الله وهران فات كان تو سامبلمون دير شوف حريم j'adore la nature. دونك بما انك تعرف لو انا والي جون واذا كيغدي كونتاكتين سي لاباج فيسبوك ناضي الكونتينا فيسبوك حيت مثلا اون بو با فو ريبوندر خاطر بور لو مومون لو كونت اي مومونتانيمون بلوكي suite à une vérification d'identité. فيسبوك ما arrêté pour 2 mois قلت كونفيني كدوني تاع ربي كتفا جو دير تو ان ريسبكتون لي ديستونس بليتو لي زورير مليح نتحواس ساعني مبرمسيون جي جامي ايتي كونترولي يعني واش ندو ديغارا فيسبوك يصدم يتسخا ما يقدرش كاع ديكواضيك نورمال لا حيا لا الدين يعني واش كاع غاسلن باس شو بليجي تو انا فيسبوك يقير لا دروغ تو تي ليا فيسبوك تو تيرو ليا فيسبوك لي كونتاكت نغار فيسبوك لي فيديو نغار تاني بيرجيت لي فيسبوك ديكوني اوبليجي دو سيدي على كون دا بوليسا كينو ديكوا كاش انت تي بور فيسبوك نورمال وين بوركوا با ماشي مشكل سليم طون شابو اي بو اي بون اي بو مون شابو وكذا مزياني كيف كان مونتر يا راح على انيفرسير نورمالمون كاسي وانا كادو يبقى فيخت يبوي دا كادو كاش نتا مثل اجمتنا مزيان ناو تقشيش تاكي باسكو يوما قاعد انا بارامون ils ont fait déjà دينا اون كات دي ثمورث مي ميرني اون ايتي اون بلان بيريود دو كونفينمون هذاك شبيه ربي يعني جيتي نوا يمكن موا ميم جو روسوفي زعما شحال يا ربي تجي تدفع اون ديزين دو كانيوت بار جور جو بو با فير فاس ا تو سا خاطر جو سوي كين بيرسون لا باج وحدي تجيري يا با جو سوي با اون اسوسياسيون اون اورغانيزاسيون جو بو با فير جو بو با ريبوندر ا سان شنياك دونك ils ont ramassé ميرني واقيلا 60 مليون بور اون راديو ثيرابي ديال لا كلينيك بريفي حمودي واقيلا ان توكا ديال لا كلينيك بريفي باسكو لي نيتش كاع لي زانفو يمكن تقشيشني جو لا كونيسي با افون فوالا مالوروزمون سينو راه تناولني تا افون او موان نبارطاجي تيغري نص خاصني نجمع ناون نكوني ديراكتومون مي نزمع ناون ديراكتومون دي فوا افيك ان بارطاج تو بو شونجي لا في دو كيلكان دونك تقشيش تاكي تعيش ساكاترون تعيش ان تيمور دو سيرفو من بعد نعاون خمنا جينا ان كان يوطي ثمورتينا جمع ناس د لاسومني بور اون راديو ثيرابي هنا دابا قشيشني يدي كونتاكتين لينا هناك لا ريستي 3 موا دينا لا كلينيك ني بريفي من بعد لي ميدسان اناسن اون بو بلي ريان فير بور ال من بعد وزاغ ريسكو كيفاني دريمان تشاني دريمان لا غارانتي دافارا سا جو نسي با j'accuse personne. N'a tout simplement ouais blis sont dépassés. Dans les deux cas, tu laisses pas une personne qui est sans assistance. On appelle ça non assistance aux personnes en danger. Parce que l'hôpital avec tous les moyens, soit disons les bouteilles, l'oxygène, le sérum, je ne sais pas tout. Et le Valium, Mayak, Maïlet, Souférine, je ne sais pas, et un coup Giakan, et Bachitchigal, Sakham, Kagin, pour une famille qui ne sont pas médecins de formation et qui n'ont pas les moyens nécessaires pour faire face au prix exorbitant des machines et tout. Donc, il y a un terrain, il y a des machines, il y a des machines, la respiration, il y a des machines. Voilà, on partage la page sur Facebook. Suite à ça, j'ai eu beaucoup de commentaires.
Et beaucoup de messages en privé, c'est des gens qui veulent l'aider avec de l'argent. ديال غادي تنديجا قشيش سي ان دوفوار ميم ماشي ما غير محسوب كنت ديهموت لحقي يديو قشيشني تصال ضروا يحقيش تصوانين يا مزكاتشن يحقيش تصغرن كنت تموت العالم مي مالوزمون ماشي تموت العالم ديكو نكوني كيا قاتناون نكوني كذا ثماثنيش نكوني كذا لي بارونسن باسكو سي ترو شار نعاون جي سكو سي زرا هذا شوت صافي j'ai pensé à cette carrière. J'ai mis beaucoup de gens en contact avec le parent parce que j'ai réussi à avoir son numéro. فكرت لي هذون بريفي سوينا سن je les ai mis en contact. Déjà elle a réussi à avoir يون لاباري نورمالمون جو نسي با ذا هذيك السن يون درا الميزان نيك جا انا باري هكايا وتخدمها راه جو سوي بري ام ديبلاسي ديكو رحت درا الميزان سات واسيف باش استياوي ايماجين كان لا فولونتي اللي هذا et puis là nous avec 20 financièrement donc je les ai mis en contact mais pas tous malheureusement parce que moi-même une petite cagnotte de Facebook pour ceux qui veulent aider à distance nous connaissons une جماعة سنف كده دي ثمورث parce que ça demande beaucoup d'argent pour les soins ça coûte très cher خاصة شي لا فامي تخدم من ديشينا خدم تمورث جامي زمانات الصور دونك suite à ça مي راح فيناليزي لا كانيوت مي راح تفيناليزي j'ai mis un objectif 2500 euros ناس ما نجمع 2500 c'est déjà bien ما نجمع plus c'est encore mieux من بعد زين automatiquement eu un message Facebook contrôle d'identité vérification d'identité je ne sais pas qu'ils ont soupçonné une arnaque je sais pas demandé de pièce d'identité recto verso bref je garage un joindre le fichier pièce d'identité donc depuis j'attends depuis le début de l'après-midi vers 14h quelque chose comme ça un peu moins début d'après-midi en tout cas depuis j'essaie de me connecter je n'arrive pas ni la page ni Facebook comme la page marche Facebook c'est le compte personnel donc je n'ai pas accès ni à Facebook ni à la page même Messenger d'ailleurs pareil je n'arrive pas du coup l'appel est très mal Facebook et la page mais parce que la page il est toujours visible c'est le compte de Kayagino donc il est visible j'aimerais parce que j'ai vu beaucoup de commentaires l'année j'aimerais où ils ont modifié en privé par exemple les coordonnées تقشيشنا مبابس تقشيشني ناوي ذاك tout simplement تدار ثنسن زعما ما تفكم لي كوردوني مبابس اون بريفي وذاك كي حوايج ناغ الكونت سي سي بي باسكو جي دوموندي ان كونت سي سي بي يفكايتيد مي مالوزمون ثان عندي داخل لا بوات ديسكسيون لا باج فيسبوك comme j'ai pas accès donc je peux pas j'aimerais que نتشجع en attendant la fin de l'embargo تسمح نساعد بي Facebook parce que des fois ça prend 24 48 jusqu'à 72 heures j'espère ils vont pas clôturer ما إلا دنمير تقولنا راسا طالت دي تخشيشتني صح لا ذنون ثاني مير ثنون أدن غير كان لي كومونتير باسكو ثنوايا غير ثورا ماسكين Non, Pedro Anderson, Facebook aussi complice de l'Aïsaba. Cette fois-ci, non, je pense pas, parce qu'il faut pas. Il y a la théorie du complot à chaque fois. J'ai eu affaire à ça, ce jour de signalement, ouais, 24 heures, 48 heures, 72 heures, la page bloquée un mois, 15 jours. Oui, il y a 20 ans, mais ouais, je bien, c'est logique. انا قال قاعدين كانيوت لكن راح تفيناليزي يريد ميساج اوتوماتيك pour vérification d'identité donc je pense c'est dû à ils ont soupçonné une arnaque peut-être c'est moi-même qui arnaque quelqu'un qui a piraté mon compte il veut arnaquer en mon nom je كذا شقي شكا ماشي ذا النظام parce que quand même on va pas نتغير quand même la théorie du complot des fois c'est mais pas tout le temps bureau d'études topographie انا خماك لا بيبليستي باطيه يا حبيبي وزما تفكر صورة تخشيشتني وقيا حراش bureau d'études topographie topographique اخي خماك لا بيب gratuitement
انا كنا في ضنكيني في كي تقشيشتني يا حبيبي. ازول في لاك ميم موا جو اون ما بلوكي فيسبوك. جيسبيغ غادي بلوكينا في يومين ابري الكونفينمون ياك. روبيل كابيل نو سوم افيك فو تنميرت. وهران مارساي قيم روح ذي لهنا تنميرت يا جماعه موا هربا لي موا ذاك ازول. جي قرميك ميك ناشي قرميك ميك جي ديناصور ازول فلاك يا جماعه ناولت ما باسكو جي دينا جو نسي با. روبيل كابيلا زول ميك ميك صحيتو. ناتور سوفاج بونجور ميك ميك ثاني نونا الحباب اون فا با نشتري راوي في الاول. ميك ميك فو سالو ميرسي بوكو كما دي هنا. امشي كاتحبس هو فارغ هو فارغ لي ديريكت فيس يوتيوب.